Sinn gar toirt air ais gu 1914 agus gu baile Chaithinis anns na Hearadh. Tha sinn a' dol gu taigh Iain Dhòmhnallaich, no Seocan, mar as fheàrr a dh'aithnichear e. Tha a bhean a' bàsachadh leis a' ghrèim. Tha an teaghlach gu lèir cruinn anns an taigh. Ò, Mamaidh! Triùir chloinne gun mhàthair a th' orm. Dè tha mi a' dol a dhèanamh? Nis èist, a Sheocain, tha teaghlach mòr againn. Tha ar màthair comasach fhathast. Tha ar piuthar Seonag ann. Bidh an teaghlach ceart gu leòr. Seadh, agus dè ma thèid mo chois air falbh dhan a' chogadh a tha seo? Bha mi anns na Cameroonich ann an Afraga. Feumaidh mi falbh a-rithist mu cheann gairm, a bheil thu a' tuigsinn? Feumaidh tusa falbh cuideachd. Cò tha gu bhith ceart às dèidh na cloinne an uair sin? A Sheocain, bidh a' chlann ceart gu leòr. Bidh mi fhèin, d' athair agus Seonag a' coimhead às an dèidh ma thig ort falbh. A Sheocain, trobhad a-nall, tha e fìor bhochd, is gann tha anail idir. Tha bean Sheocain air a bhith air a tìodhlacadh. Tha an teaghlach a' tilleadh dhachaigh, ach chan eil an latha eagalach aig Seocan seachad fhathast. A Sheoc, tha thu sgìth. Tha Ciortag air brot a dhèanamh agus gabhaidh sinn sin. 'S e fuachd, 's e fuachd, tha mo làmhan cho fuar, cha ghabh mi mo bhlàthachadh. Tha am brot deiseil, siuthad, gabh beagan. Siuthad, gabh sin, blàthaich e. Tha am fuachd a tha seo nam smior, cha dèan brot feum sam bith dha. Tha tòrr mòr slaodach aig an tìodhlacadh, a Sheoc. Cha dèan sin feum sam bith dhòmhsa, a mhinisteir. Cha toir iad sin m' àraidh air ais. Agus seall na truaghain sin gun mhàthair. Siuthad, a Sheoc, tha coimhearsnaich a' tighinn a shealltainn ort. Air sgàth na cloinne, feumaidh tu bhith làidir. Thig a-steach, a Chaluim. Tha mi glè dhuilich druid romham aig an àm a tha seo. Ciamar a tha Seocan? Uill, chan eil ach truagh, cridhe briste. Seall dè chuir mise an seo. A Sheocain, trobhad, tha Calum an seo le litir. Tha an cogadh aig ìre chunnartach. Tha agam ri dhol gu Fort George a-màireach. Cha ghabh sin a bhith, a Sheocain. 'S cinnteach nach fheum thu sin a dhèanamh agus do bhean dìreach air a tìodhlacadh. A Sheocain, bidh a' chlann ceart gu leòr, bidh an taigh ceart gu leòr. Tha e doirbh ach feumaidh e a bhith air a dhèanamh. Ma tha agad ri falbh, feumaidh tu sin a dhèanamh. Tha d' athair ceart. Tha gu leòr ann an seo ceart dè na cloinne. Tha mi duilich. Chaidh Seocan air falbh dhan chogadh. Ann am batail sònraichte, lorg e e fhèin, na aonar, dealaichte bho na companaich aige, ann am buncair fon talamh. Chuala e guth an tinn faisg. Halt! What's got your vote? Prevent das Bunker! Tha Gearmailtich a' tighinn. Dè nì mi? Company A, form ranks! Quickly! Form ranks! Get ready to move out! First 20 men, move forward with me, now! Zurück! Às dèidh 4 bliadhna de shabaid, thàinig Seocan dhachaigh a Chaighdeanas. Bha cogadh eile seachad, 's bha Seocan a' tighinn às beò. Tha mo làn de shabaid seachad. Tha gu dearbh, agus beag feum a rinn thu cuideachd. Tha sinn fhìn 's na Gearmailtich nar nàimhdean, agus 's ann mar sin a bhios e. Na bi a' bruidhinn mar sin ri do bhràthair, a tha air an cogadh a chur seachad ghar dìon. A Thormoid, 's dòcha gu bheil e ceart. Càit a bheil na taighean freagarrach airson gaisgich a chaidh a ghealltainn dhuinn? A Sheoc, an ann às a chiall a tha thu? Cuiridh an ruaig air an nàmhaid, chan fhaic sinn iad tuilleadh. A bheil thu a' smaoineachadh? Tha cinnt agam. A Thormoid, 's dòcha gu bheil Peigi ceart. Bidh mi a' smaoineachadh air dè seòrsa beatha a bhios aig a' Ghearmailtich a bha os mo chionn nuair a bha mi anns a' bhuncair. 'S e daoine mar sinn fhèin a th' annta. Daoine a bha a' dìon an dùthaich aca fhèin. Daoine ceart. Onarach. Nach tu a tha mòr inntinneach, a Sheoc. Tha Gearmailtich ann an-dràsta fhèin a tha ceart cho brònach 's a tha sinne. Nach smaoinich tu air sin? Chaill iadsan cuideachd. Chaill sinn uile. 'S e gaisgeach a th' annad, a Sheoc, gu deimhinnte.